kirwe iguru y'imyaka 13 na igo abalinse y'imyaka iyo nigo balinse ya moroko ine kwa Nayaeteire kiro monto asense gatomanyate ona Nayaeteire Mwanju murigereria kuri ndo murwaire asegeka kimyaka 34 asubuguma bwao nabera abegetiro ande nabera abemerememe kongu kuri nde asumungina Paulina ere nigagendete kuri ndo mugakoye uyu nyariko bagakobera asegitanda kiae atarikorra mubaso atarigosoka isiko kuri nde araire asemyake yonsi nabekorokania igasien kongu kuri nde ngochituri kumanyanga inkige komomoyo inki kiabeta asumugakoye na ndere bunu ngina nararia ya agendete gwetera asubugima bwaye gwikira bono iga nigonde ase ward ya Kiogoro eyo gotoka se bunge ya Nyaribari chache egotoka se county ya Kisii abwase to gusanga nere amange igoto baisa gusuka bwatekerwo kiao onyariko bagoko banaintwe oikomoelio karibu sana mongina Paulina Mbiyo kale? Mbiyande. Mbiyanya ndrere. Mbiya mwana soko tuanchira wika senka yao. Nabona ancha mbiya mwana sana. Awakoleka no mungino makongi. Wale nektogo kora ni kongete. Awakole gasi kabisa. Gokora nde konda. Na bongo nyakwenda mugondo nale mana tolecha. Konda ne ya kira kiningo chori ko manyiguchia ase chinga gichire bosio. Kuri ndase bono ningani oratebi murigererio ito ngana kyokorokwa kugutumeke kamereri ngana kyokorokwa na gaiganka itule. Asa Marieta igongoro kupoli ni kwambo kondimu igonde nsemo ya Boronyi ya biuto Kiogoro no gatikati ya bumenyerete inje bono bokongo nanyorete nara yunte to kubolinga kuika bunoriga kwanza le myaka erengo bwate emyaka mbwate 68 migima esa wanjiri wisiri wika bonus na isiri wika bonus nyasa na nyanchete na no mugakona na mwanchete munankomororaiga nindo chega no mugakona bo basi bono nabo kuongereseranga nararia yaria makongwetera sobugima bwao tuchakirana ni familia yao gocha mpaka tumachi kwanda somugaka baadaye amakongu Nayaeteire arondo chambe ara amakongu esinde ena bwata abana bane barengi buja kabisa tukanyora abana bane kare twanyora bane tukanyora bona accident gache kanyora mugaka asanyora bakongu tukamenya nyagitari abana abo tukamenya nabo ngonya kubaire skuru umugaka wamenyete nyagitari bono ngakigaika abana bono bakambera ababe iguru ye pisteyo kende nkeyo na bono bakashaka gutara boka bono abana nabo bagerete nganya guchandika omuheri mbaka uretebia nabo tuwamenyete abana abo bagacha wakoba abaibi abana abanyaruka boka abamura bonse bane kera abana babaso obuibi baraba kibono bagaika myaka 18 bagasoa obukarakari ntuamenya nabwo kotema gukana abana abono jaikirete nabo baitire yani baite tune serikali ekere baite tune serikali inchenga rusi moyo lende ngabana bakorire baituru tutarika bwasa abana goitwa kurunsa ekero baraba murabake ekero ko batebereri nkwaro chingamba bwatembo yoko boko gutambe gusa bwatembo yako boko gutambe nkayimbe yacho gosoera bono timanyeti ekere tu arenge nyagitari bona abana umuntu akaburu gukondendera umurwaire ekero umuntu abura abana babarenga abake bebiso murangume baseri na nyagitari abana abake tigabagendeka ngo chikoiro umuntu orara kabere otama iguruje gasiye nkongo bono abana bono bagachaka kunya gwetana na tu bono bagasinywe sibagucha sibakuru ntamenya kalimo na iranaka tinabwata mokonyo ndi bwensi ngwabwatenga kichukulinda abana bia ninabwatenga ki nyagitari nkare abana ngo no barika eliore nyagitari omwaka arwalete abangukunira toranse mu mugaka nene mono guchimutua lakini kulende bantu bamino mbarengo bamuro bamwabo mugaka bari kwenda barakoberera ororo mbarengo ororo oyo mona babire barenge
inje tindo chimonto mbwate siti yo mbwate siti ake oyo kumuru nyuma lakini aba baringe gocha inse monto teyo ro konya maene nyagitari ninje bweka ekagera bono kana gwetana na nde mugondo ndei bono ngacha gutigara bono iga ngacha kurusi moyo mugako na ringira neti nyomba ngacha kubeka bono ngosurikanere nje bweka aya tutaraikaga abo kero batu arako gutambe bachagite kura ibira abantanga ukanyakora teruchiri botinga abana ngongo sali bali bintu by'abantu ebintu ebike abana bakareta chiripoti chimbe akakake bone kera abana bali chiboti akakake na mwanya bantu nero lakini konyora ndi mbare ibira bange mono bona baru bakarura bakabwatiririgo ngachanganyoro bokongwanyorira abana babane nakyo bokongo babanyora toise kunyora ngakiyarenge mpaka bagacha kuitu ninyorete guikera nkwera sakene umwana uyu kabiri ewa igachete ekera guikaga nchena bonde nyomba abundaire umwana uyu igachete nyibwete ngane bunduki abwate ntibono timbu gete kuru sinaraire ekerenta abogete ngacha inyugwete masaje kugaisika ntibono kakwira ni ali sindaire no mugako no ali munaraire basi ngakira kerbacha gonturungani abantu ababare gotara bakuru kusembi kirandi ekerbata baicha ngati kwasoka inyoro umuntu nakwete nsari muno yekaranse umuntu tayo ba serikali yairi inji goncho kaiga amanyingo kandoche njire ndibuna ndesiyoruria naende kuchigoncho kabuchari moino naende nyoro umuntu naende ya naende umuntu ra timanye tinga bantu mbara bibarenge barabo chinsera ngachiarengiga tinsa ibere chamarago chabutuko chabutuko uyu no mwana okabere na mwana uyu kabere uyu no yo kabere uyu mutangani uyu kabere umonene erega achiete sabari mun nkorete report ngaitire nga oitu timanye tiri ndara saitire tu ero tiri na kene ngakiyarenge ya bono yo soge tukanyora aka oitira abantu bona muna itira abantu agatama tinje tukomorra ake nkaigo tokiri Kisumu na ruitiru nchembugete yo kwanyoro itire no mwana uwo nabantu mbantu kia ali guitira isika mwa toro chabanta babaitetu ababichirandi ekoliyo omonto ngomonto yino mwibi aba bantu bali bakuriya abantu bali bakora obusai ekere bachete nabo baitire babiri mwana uya gatama nje ntoro chaninere namasasi baetu mwana wina masasi abagite umwana uya kona kodranga mukuna kondi na tato chandikite tima itibona muna bangite muna kiarenge akabaita bona abantu abekere baitire umwana unera agatama kurwa mbale na abantu abange kagenda na yakake watebu umwana uri okoriki oiteru Kisumu bona muna itutinde tairi tintindegeti mwana ya nono yo manya omana tutindegeti ingibara gatinde ku town ngwa jeto uyara nindoche lakini uyo kabe uyo ndetimaroche ya na batindegete yonga tigara nchandegete no mugako ibo aba bandi babiri barabulindika ibale no bali aba mara babiri oyo monero oyo netia no yondo ngatiali barabumba chite bagatige mbweyo barabonsimba abwate imbweye njare ngo bono nekere isu yarwarete abana bagacha gunchoka turagenda twirigiri muntu tayo bagacha kwirigiriko yeba nabona abairite sukuru ngo nyakokore gasi ankongu yamona igite 7 uyonde 8 igo bono okomenya kwabo bakanara embu eritu amenyete Kisumu banyora bande kuchya tokende torete bakabwate imbigo irinde bagachaka okore gasi igaba bande mbiya bali babiri mbaro pole sana ne no gukumia nga mwibuli abana bawo tutindike tumete mbiyo muntu gwatindika abana bawo kwamanyanga imbera ngeri timbatire getinje oyo mtindike tabosongo namuroche ngwachieto ninchieto nanchire tunkaenda ngamura nkikiagerete ngwamuretaka ngabagoteba nga muntu itiru trochiri kalenja kongete nga to kumuitana datinde ku agatinde ko no yonde nkaigunga Kisumu nchebono ngatigara ko bai
bono bugima nabo bwata obokong'u ina bonkonya korira ndengereria onya isana atenini kanga abana bambabete yaya abana babwata abaibuli bakubwatira na gusiga abana babo mbali gutwara manyo mukungu aibwe katokunyara kugambira abana tokunyara okumatebia aye ninkieke ogenda gucha uguchigocha kuburi mugakoyo njubono yo no jumunariga igakuburi inki ubure muno bwane nkoninde ono koni kwalivusa ono kenenge yogokora aba babere mbawata chi familia mbawata chi family iyo no yeno yonde oyo mubwe kotabwate family ulio manene gusoyo kabiri uyo itete bona aba akamuchwitiro kisomo naro tabwate family takiri abandi chi family njiro abana bakinire igoyo mumuroyo manene familia yano yere bakabona mbaro no mungino yano amongina na chiete lakini rende no family nero abana barabumba abantu mbaro iyo bona karo abana bawo baitiru ayo alire ubugima bono nakibo ubugima bono obokombwa tobonene ubukurinda mugaka muno yo bono bana babandi babere ondeta yoreke barua n'abantu bakunya gutarabu barengerete koni oburemu na isana ba talikende bakomuretera bamwe babara muno bono ruchi baoneti igura uyibono none siringite yo yachiete igamenyete nyomba munege susu bona nkiagokora kichairire ati mugete esire togotwara muna bono isha nabo bagotebe tongani korwa egere baoni nande ngotumeka bara maru kero ke ngotumeka bara maru nyasore batari konyu lakini amaru ngonyu bale wanyo manetera mugako mwaka 71 mwaka 71 nari nacheta igo mambo ya bwarenge kero mo twamenyete buya obugimo buya tukanyora abana bonsi obugimo buya bona kero mugako yanyora accident nari yo mugaka nkayanyorete nandi na accident ki yarenge accident yanyorete igo ntwabwata kalime para rugora simwatirimbukira bona ntwagachete no muntu naro tukomboeti nyumba ensemo ntwabwate bono bagaswa kuruana no muntu ocheto bono akero mugako yagenda kubateba nitikana to akachikubatorani aliba murutete oyo mamutuomete akagwa nese yacheto gutorani ese giga akagwa akabuneka omugongo bona elimuna abuneka elindirerie ye no inyoro mwaka abunegete mwaka 88 nari atumetwa akabuneka nari abunegete bona muna abunegete bachiete gokoraki inte bona nduche ne gosobi muna nkorangiri gunchuoro mugako ure nkachikominyoka arairensepi ensepi watirira bumongina ngocha tole tigatora ndo mutima komoke tumaye kwira na tuchakiriga bunga ukarangirwa ngo mugaka utumiru igara irense bona mwanchu murigereria nigo tugenda tukoba no mongina Paulina yogendrete kongerera makongu rocha abana bae bagaitwa tabatindegetia sengencho yo bukarakari sengencha abana batanyorete chinga kichingiya kurindwa na baibuli sengencho atatu mwabo anyorete mu basukano imamo mwabakaira chinga kichinyinge kolinda omurwaire kwira na tole asense mwende ya kabere agendere gototebianga inkiki abete na kianyorete mugaka agwete nyuma yo kurangirwa tobaise gusuka yenero Ndizi TV obwansu obomugusi. ya television ya Ndizi TV vono na bukura y'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinga kichindi chonsi elio wikere abarigeriya kurochi county sana na ibire echo chira sorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio to wikere gose otutarire ase chiabisi chito echo chira senyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe. Ndizi
Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakubonekera ndekerene negokurengera chibicha chinkiya nabwo chinkeno nukukigima nabwo gotonyora asoro gonkorwa gusi neji kaunti chito etanaine buna kaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo gotonyora asika kode ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore irio yao igo ikoye nyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomugusi. Osmo Traders Limited neduka ye hardware iyuri miyumu chukisi eko nibintu au vyobwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikoburukane chirange negwikira chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebinde binge mbabwate bintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mifreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo yira se nyumba ya old Sansora building angenegete sinyekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Mbiamo naendo mwancho muligereria asoka bo maremereria na gutuganya guikana ndi twiranire no mungina Paulina ujo gendete gotwa mangana mange Nayaeteire asobugima bwae na ndagendete gwitira nonya nae nimete ngano bwate amangana ogendete gwitira asobugima bwao kulinderero ne tani gose ne ntunde yumungina Paulina nerara twerera narariaya agendete gwitira asobugima bwae bono mungina Paulina orangeri unga incho mugaka utumiru ogurense karogwa ikororo na kiarengi nkamanyora munara irense mugaka utumiru orarirense nguchikoboli ninki ngayaya igagwa nguchito kumuikaransia egosinya kai ogoka okoteba yaya nakule nkoto kurigie gari abu tokumobeka tokumemya kichenero muna tuamu ikichenero tari kuikaransa turi kubwata noni igabo no tari ko no mukuna mugoron kuri konyekera nkuri gukwa ko kendi yonse nte bono muna namu ikichenero okobera ororo kerabera ororo bakumosibe bigotiga kere bamusiba ogokora chigwiki ibere bagoteba ntoko nyaraga bagotuma Kisumu wone Kisumu no tomobegete gari tokogenda Kisumu ituru chentige tomo chibuoka ndete abana nabakebari wono tokagenda alirende namugite Kisumu nandi bakawachaka kumusuguri kiroro tokamenya abunya gitari ekoroberi tokamenya pero tu amenyete wono motigo na charendera na chanairana elichina sanga yikwarusia kwairero murere nyagitari ekogera nkwa bwate kunyara kondeiga nyagitari ntomaete gwikotu ari chibese mayosi nkonyora na arenge na bwate kioske kinarenge koni na bange tabu wese mangana arenge wono na ngombe na atugete wono ibintu ibi bikaira nkanya korusi bikaira pi beyonce pi muna naenda twagenda nyagitari akeigo togote bono mugako yoke kende ngeyo bachikomuikaransa kuikaransa bachikomobekere chichuma kene ngeyo bagacha gontenga mongina bono kene ngeyo igo komoira nko chikomorenda ige shida no mugongo shida no mongo kigete kyo mugongo na kikia bunegete bono iga koboko ekoerete gwense bakoko turikonyara kumobeka iya no muikarse gwiricha tarikonyara bono ngamareta bona baraire munaraire igo munabana 88 kurumwaka 88 araire burire bakabona na bari igo kende nkiyo marangeti gakogota tuate manaenda atoka ekirigendo
no alia turonka nyorra bugisikaria igabona munande igana limbogete nonye no gonchoka buchense menyete timi gonchoka na bamenyete igamuna menyete kwerende aya bagosoma narete irimo na mubikiransa akorera acha yae twaringa twabeka twirecho amache na bakubikise gento nasoke na bari igo nakonyore ndagera yae bona nabo kwabire kwakugenda chikondo korete ndagera nabo nkorete igo ngosoka sinini ndagero dinari kumuragereria bakongu bwarenge bono iga nkunyara igete kari kwari kumurageria dinari kumurageria tari kunyara gwekorera ya kendi yonse nkiarengo ekero okoboko kugwacha kwabo kuya okukwera akachaka kwebwata okay nkuriare bona bonko mabekera igente kigusu onyara kubwata musuko na geite kabu jinsankwira na ndusio na bamenyete bona munamiete iyo kero kwa murusete nyagitari Kisumu abo abanyagitari babatebi kende nkeyo kwira naga ande mwateme tukende nyagitari ngao na arura igunga na kyabanyagitari bagoteba gose riboti eri akuru Kisumu gwisana ngamuira ni chenera abustu arwete na chenera karigeria igante bibono ntunto kunyara kende moiri kwa murete kliniki tugacha igo besiteyo timbwati kene nale kumubonga kamoira limo kibese kabra muno bogore rukurwa guchepara ne kibese na kirigento ne kibese singa mutiga abu bona batomenya trio kayo nabara nyigorete no wale nyumbariyo iga no gendo muntu agucha bana tuacha iga ere no wale nyonya mwari gucha no wale no takikende yonse ere no wale nyumba abyo nyembo igire wasi yakurwa mukegutira akarura ikinyaka 30 na kianda onabwate kioski asenare ukore biasara nakomba itinu muntense amo ekaika chinsanganyora abantu bakiro customer bakurwa akarwa ari kurwana nkachikotema kubatura niyo muntu oyo magantuma nkagwa nkanyora spinal injury jese boye tandikiana na aberi myaka 34 ono litukulia ona kirigo chaka orambangere nga litukulia ona kirigo chiria chaka bakaliera margo ebinto koragati yako ganda igonko boka mambi onyenya sago nkonya nabwato bosi morose none likairo mubange imanya korengeri ngai ngosoera nyone ngombe nabwate naga kamirerio inaoneti wone kerena ikana iserupi nkaonia ngatikara igo wone kana one ngokoiga ngotuga kinda nyore musuko ngoni nyore keni ijuma bimnankoboka na bonko mabanga ntare kabu insoke kerenko nyora singucha na bonko gena ntanyora ti no riska yebo kero kwa berris konkrinde mugucha mwali ne to konyora ke gitu tuaria lakini ntobwati kende mona bono ka sa tabere take ntobwati nyone ndaje abairi baitu bagatokonyire bakure baeri gusakero kenda abandi barosire bakuna ndi barosire muntu tagokwa mona bono ka nintagete kugenda nda matanga iyo omuiri ogo gakwete omuiri ono gakwete na arigiri omwana nkomotigera egere ngende bono nchingira ne mapi iyo kero wate omurweire okugani nkoro agutaka omubere ngwikoro ganinga narire chinye ni mono usibibere bina lero nintagete ibere bi okugani okuna kyo kora gwikirania sengencho omurweire gwika omuntu ngwikaro sabe ogani egento keri omubere utagete nkogani yale tobwatipi nabagukira nabakogani ngani naigwete ndigento kete lakini tariko nya tende takutire abatikete wa nabakonara condition y'umwaka uyo obona bole mabwacha bose bwachete nandire oyine myaka emenge yaerire abagambya bali binyoroma mburamba mwete ngumungina Pauline nabwato omurweire n'iki basanjira ororoche bokonyi gose kibasa chiabalema kirimo kwanda mwecho lichifo mwali egere mwachi gokonyo serikali nibigite chibesense macho gokonya abantu bamenyete no bolema nande abantu ane nebono bakonya kambali konyora abagambi bagwa identify gose bamaite ngamongi na Pauline mwako eno murweire ayenkwana konyora bokonyo boiga bokonyo bo ningetana nete
asa abagambi bonsi ningeiro bokonyi na tuo bokonyi ekere na tuo bokonyi ngachaka koe guchibesechi ninchentene terende munari nyomba ya igete wone myake abaire tano ebintu byane ebisi bira korumna ende muisonde mbanda ngiriti kende nkiyo bagukwana kuzina baba chetu bagakwana kende nkiyo bagukwana nabona irite ebintu byonse bagante bikende kiawo nkiyo iwo mogako uyu tibese kimyaka 5 na nyakoro itana nimba kangeyo karaba koire kurulitaga ninki kiabete gati yangu atamete kumanya umuchando lenda sengenjo bakoire kuruma nabonko baburi umuchando ninki mbali gonte umuchando ninki ngama lietaya ibaru twarusi tuwe fairo dili akarusi wo bono lietali agendiyo ya nekero gote y'umugambi ekora barumbarange n'abantu bari umugambi na ikiro bante bingaganya nandi bakuriko chako ariko bono nabonkirete iyo iyo na bakara atungaina nga chakubika tole mbanya kutulika wone myake eta konyora kende nonya chirirende nchaga nkonyira kenaguro nono burangeti bono iga nabuna yago chakogota bona bondiko iyo wasene kanisa rende ukonyi kurwase kanisa ugoshiriki gosekero kende nkatolikinde lakini gokonya nanya konyora kuryo ya no tokorete nyangiro mugako yebo toliete ira nje nanya korra gokonya gusekuru kanisa koroko goche sinde ya na bago chachichumuya bato sabira lakini mbanya gotokonya konde wese asengenje karugwa tumurure bunoyo orasare nabo ganiryo bokonyi kwa muchencheri nonya na marangeti gose bichanja babinde iga rendo bo mucheno inanya konyoraro se kanisaro nabo inde buje se kanisa na bagocha na bagocha ba marra no musasiroti taki inche kende nke banya ko nganga gosiriro murui nabo totekerete wana kulindo murweiro mongina Paulina negetiro na ndine mirememe kongo aya bono buna Paulina nkiekege kwato moyo ukulindo murweire myake 34 wante emegimo tana gukwa moyo nkieke kirime ya ukigo gusuguma ngatigambo kendo sari mugakone onya nabande yanga bachi nyasai ka kwato moyo erenge libono iga yari ko baye naye lakini abagaka nkoro sabare bwangu yari ko ban orengeri buyo muswati bono iga buye bolinga na mutamire na mwangire bono nje singo tukonyoranga inguche na inda bangina muna bono iga turababe nabore ndiyo mugaka bubinga turiko nkonya kende tonkonya tikende bona be ngwika nkwe omoyo narengeri yari ko bante ngondo kutarengeye ingongo tukuriyo muja gwetaniye tiga musugurikere musugukere baketa kikayo mwari nakio ko moyo ngo tini bwato moyo uyu no mugakone akwana kendi gyonsiga abarwere paka gotogonyere agotogonya nasoka guchisika abo nakora matukabe nakoreta kikaiga nande nere nanyora nere nkoro ya chirange kera gwetukutana nga uncha igurundensa igoronta iyo bono rende gwatebana ki njeki tikande melikindo monyo iganga kero bwato muriro buno yugo ikobo monto muremere ikobo monto muremere chinginjo ne chinyinge chire bakuiranana igokwarare bonaro amanya matero boni irete abasani bawo bali kwa bwate kale mbaro gose bachite bakagenda kifia basani mbali go gwanta igo bagukorigereria abandi bono baikire andi bakunyinyera banyinyeri muna boniga nabo montara kunyinyere kokogenda munonye mwaye tata ko bukumobegenere kiagire gasio korane enko ni gasimo takiri ekware medisi nyasaye ngainte nariete ira nabonko murinde bakugo bona muna bono nkora ruarari twasuri nasurika natebia bamwabo ngo chukukwana nditaga nkonya lakini abandi mbare omuntu agukungonde taramrio tago kunyu muna bono igabu abeteiko agatangwa mugako uyu naro ndo kureta mariogo agankonya gachaka akabobya yebo ntagete ukwane nabagusi bali bakurigerete senchumba turigerete wetera Ndizi TV obatebyo gusaba kwaho osengana yawo chiasaba gusinga okugani kwa nkoroki
asichinga kibune chiga ekero bwato murwaire myaka 34 rigiririe kamereri kusaba kusiba minto ndeme nainche nimbwata obokongu kimbwata obokongu oyo okorora nabara nkonye morote obokongu bwane bwensi koremereri korenda omugaka muno oyo obokongu noine ebinto byogotumika tindi gotwara kende nkeyo aba nagotire kusibia amarangete negasi kakyondura aba mabira nabaranja nkonye kia kunyara aba minto balimo koigwa monyugwete ekere muna ba mwacha kondora iga kakyo bokongu nimbwate boro bwese nyomba yane toro chibono egasi ngokora ere nkongu naende ninche bwekande bono nonyo gosibie ebintu byogotumika amangase ngotumika bono nonyo nengase yo bwata gosoma nabakonga kiagere ebintu ebi nabingotumika namobekera nabeke pepa bagi nabuguri natwara chikontaina nabeka naende nabuguri gakia mabira oyo kondorera mabira muna ncho mongina nabago nkonye kiaranje miyamona. Asante sana Paulina, asa gotwachinga kichiao anda sugusanga na into miyamona. asante Miyamona. Wikira bumwanchu murigereria noto wikira omwario bumurubiri bw'erituko ria rero ase twarenge n'omong'ina Paulina korwa ase ward ya Kiogoro egotoka ase bunge ya Nyaribari Chache county ne ya Kisii. Tiga tukora igana ende ejumaine gocha murubiri oni gokugochera kera rituko ria jumaine ense ya mune nusu ya botuko igogenda kurigereria Ndizi TV nero bwansu bomugusi na inche nkorato murubiri oyo iga nigo nkuru kwa Sara Nyarangi Ontita. Bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwaho ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eryobwikere abarigeria kurochi county sana na ibire echuchira sorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akisimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo